الفاتحة القبول وتمة حضرة الرسول سيدنا مولانا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه وأزواجه وذريته ولبيته أجمعين وقربة من الأنبياء المرسلين والتابعين والتابعي التابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين ثم الفترة جميع المشارك الأرض ومغاربها من أول الدنيا إلى يوم القيامة ثم الفترة جميع علماء العاملين والفقه المحدثين والمفسرين وجميع سادة الصوفية المحققين أينما كان ثم الفترة والدينا وأمهاتنا وأجدادنا وجداتنا ومشايخنا ومعلمنا وذوي الحقوق علينا أجمعين وجميع المسلمين والمسلمات والمؤمنين من خصوصا من لا زائر ولا ذاكر لهم أن الله الكريم المنان يتغشهم جميع برحمة المغفرة ويعيد علينا وذريتنا إلى يوم القيامة من بركاتهم وعلوهم ونفاتهم وأسرارهم وكرامة في الدين والدين والآخرة وبنية أن الله يشفي مرضانا ومرضى أهلنا ظاهرا وباطنا على هذه النية وعلى كل ما نوى بسلم صالح على حضرة النبي محمد صلى الله عليه وسلم وأهل بيت الكرام. الفاتحة. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين صراط الذين أنعمت عليهم غير بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وبارك وسلم أجمعين. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم اذكروا محاسن موتاكم وكفوا عن مساويهم. هذه نبذة يسيرة من مناقب الشيخ محمد شرواني عبدان. سلام على المختار حاوي المحاسن، سلام على الأحباب في كل أحيان، سلام على الوفد الكرام لجمعنا ومن ينتمي حبا إلى الشاه شروان، والعالم الحبر الشهير ملقب بجوهر بنجار شيخ بنكير شروان، مضح بأوقات الحياة لخدمة العلوم فنعم الأخذ من سمرة الدان، سليل الكرام العارفين بربهم ووارث أسرار هو الشيخ شروان، سلالة أرشد العلاد المفاخر Khalifah Qutbud Dahri Maulaya Zaman. Beliau adalah seorang alim, allamah, seorang yang telah menyatukan dalam dirinya antara ilmu syariat dan hakikat, antara ainul yakin dan hakul yakin. Sang mutiara dari Banjar, beliaulah guru bangir beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan. Syekh Muhammad Syarwani Abdan adalah pendiri dan pengasuh pondok pesantren Datuk Kalampian Bangil. Beliau termasuk keturunan dari seorang alim yang masyhur, yaitu Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, atau yang terkenal dengan sebutan Datuk Kalampen, yang hidup di zaman kerajaan Banjar sekitar 300 tahun yang lalu, yang mana Datuk Kalampen ini adalah khalifah dari guru beliau Qutbuz Zaman As-Sayyid Muhammad bin Abdul Karim As-Samman Al-Madani. Syekh Muhammad Syarwani Abdan dilahirkan pada tahun 1331 Hijriah atau 1913 Masehi di kota kecil Kampung Melayu Ilir, sekitar 40 km dari ibu kota provinsi Kalimantan Selatan. Beliau tumbuh besar dan dewasa dalam perhatian yang sempurna, serta telah mendapatkan pendidikan dan pemahaman tentang agama semenjak usia belia. Di samping menerima pengajaran dari orang tua dan kerabat, beliau juga mengikuti pendidikan di Madrasah Darussalam Martapura yang waktu itu dipimpin oleh paman beliau sendiri, yaitu Tuan Guru Al-Alimul Allama Syekh Muhammad Kamsul Anwar Bihaji Ismail. Dan pada usia yang masih sangat muda, dikarenakan dorongan semangat yang kuat untuk menambah dan menimba ilmu agama, maka beliau rela untuk meninggalkan kampung halaman daerah asalnya Martapura menuju Pulau Jawa dan bermukim di kota Bangil. Selama beberapa tahun di kota Bangil, beliau sempat belajar dan berguru pada beberapa ulama di kota Bangil dan Pasuruan, antara lain yaitu Kiai Haji Muhdor dan Kiai Haji Abu Hasan dan Kiai Haji Bajuri dan Kiai Haji Ahmad Jufri Pasuruan. Rupanya keinginan kuat dan semangat belajar beliau yang tinggi ini diketahui oleh paman beliau, sehingga pada usia kurang lebih 16 tahun beliau Muhammad Syarwani dibawa oleh pamannya Tuan Guru Syekh Muhammad Kashful Anwar berangkat ke tanah suci Makkatul Mukarramah. Bersama beliau waktu itu ikut pula saudara sepupu beliau, yakni Muhammad Sya'rani Arif. Tasaffa bi'aidil jauhariyyin fastafa talamma'ta bil anwar ya Syekh Syarwan.
tafarrasa fihi al-'arifuna bi annahu sayabqa rafi'ul qadri wal jah wasyani. Muhammad Syarwani Abdan dan Muhammad Sya'rani Arif selama di Mekah dididik dan diawasi serta dibimbing langsung oleh Tuan Guru Haji Muhammad Kashful Anwar. Di samping itu selama di Mekah beliau berdua juga sempat belajar dan berguru kepada beberapa ulama di sana di antaranya yaitu As-Syekh As-Sayyid Muhammad Amin Qutbi, As-Syekh As-Sayyid Muhammad Ali bin Husain Al-Maliki, As-Syekh As-Sayyid Alwi bin Abbas Al-Maliki, As-Syekh Umar Hamdan, As-Syekh Muhammad Arabi, As-Syekh Hasan Masyad, As-Syekh Abdullah Al-Bukhari, As-Syekh Saifullah Ad-Dagistani, As-Syekh Syafi'i Keddah, As-Syekh Sulaiman Ambon, As-Syekh Ahyat Al-Baghari, dan lain-lain yang tidak bisa kami sebutkan satu persatu. Beliau tidak hanya mendapatkan pendidikan secara teori, namun juga praktek secara langsung dalam bimbingan paman sekaligus guru beliau, Syekh Muhammad Kashful Anwar. Melihat kesungguhan, semangat dan kecerdasan kedua keponakan Tuan Guru Syekh Muhammad Kashful Anwar ini, maka banyak guru-guru dan alim ulama di sana memberikan kasih sayang dan perhatian yang besar kepada mereka berdua. Sehingga dalam waktu yang singkat, pendidikan yang diberikan telah tampak hasilnya, dan mereka berdua mulai dikenal di kota Mekkah dengan julukan dua mutiara dari Banjar. Raqa fi himal kutsbi a'la maqamatin bifahmi isyaratil ma'ani wa burhani. Tawalla bitadrisil ulumi bi masjidil harami bi'idnil fathi li Syekh Syarwani. Bahkan beliau telah mendapat kepercayaan untuk mengajar selama beberapa tahun di Masjidil Haram atas bimbingan Syekh Sayyid Muhammad Amin Qutbi. Kemudian setelah kurang lebih 10 tahun, Syekh Muhammad Syarwani Abdan dan Syekh Muhammad Sya'rani Arif pulang kembali ke Indonesia sekitar tahun 1941 Masehi. Wa fi 'audatil mabruqi abshir bi 'audatin hububi nusaimatir rabi'i wa raihani. Majalis ilmin aqid asy-syaikh khidmatan li rabtis salati baina madin wa dil'ani. Laqad shamma min 'urfil ma'arif sullatun faja'u linailil haddi min kanzi Syarwani. Sekembali di tanah air, beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan memulai kegiatan mengajar dan berdakwah dengan melakukan beberapa aktivitas pengajaran di kota kelahirannya Martapura, serta mengadakan majelis ta'lim di rumah. Setelah beberapa tahun tinggal di Martapura, beliau kemudian pindah ke kota Bangil, menyusul keluarga beliau yang telah terlebih dahulu berdiam di kota Bangil. Beliau merupakan sosok yang pandai menyembunyikan diri, khumul, tidak suka ketenaran dan sangat menjauh dari kemasyhuran. Dan sifat itu pun tercermin dalam perilaku beliau sehari-hari. Sehingga di awal-awal beliau bermukim di kota Bangil, banyak orang yang tidak mengetahui siapa beliau sebenarnya, kecuali kerabat beliau sendiri dan beberapa ulama tertentu di kota Bangil. Itu pun setelah mereka diberitahu oleh Kiai Haji Abdul Hamid Pasuruan yang merupakan kiai sepuh di kota Pasuruan. Banal ma'hadul maimun was sa'du tali'un kama syamsa lahat min sahibi qaumani. Walillahi mabna qad hawad durr wal aghla wa jawhar sirru sirri min bahri Syarwani. Wa min laqabil jaddi syahir musammiyan asa barkatul asli ilal far'i jiryani. Dan baru pada tahun 1970 Masehi beliau mendirikan sebuah pondok pesantren di kota Bangil ini. Hal ini karena beliau betul-betul seorang murid yang mentasdikkan akan guru-gurunya. Karena menurut beliau, perkataan seorang guru itu pasti benar, karena guru tidak akan bersifat dusta walaupun perkataan itu dalam bentuk doa. Lalu untuk mewujudkan itu semua, seorang murid harus semaksimal mungkin untuk mewujudkan perkataan dan doa guru tersebut supaya tercatat sebagai seorang murid yang siddiq. Dan kemudian pondok yang dibangun oleh beliau diberi nama dengan Pondok Pesantren Datuk Kalampean, sebuah nama yang beliau ambil dari laqab atau sebutan datuk beliau Syekh Muhammad Arsyad Al-Banjari, dengan harapan semoga keberkahan dan dari leluhur yang mulia tetap mengalir kepada anak cucu, murid-murid serta segenap para pecinta. Wa fihim tawat kullul matami wartawat bihir rauhu wal aishu naimu bisyarwani. Gadan manba'ul asrari wal ilmi wal huda wa kam qad turabba min syuyukhin wa syubbani. Na'am bal min dawi sanahu tanawwarat biladun bi akmarin wa anjumi Syarwani. Disinilah tersimpan segala yang diinginkan para penuntut ilmu dari samudra pengetahuan dan barokah. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala menjadikan pondok beliau sebagai sumber dari terpancarnya segala asrar dan ilmu yang bermanfaat, serta menjadi sebab hidayah dan keberkahan bagi kita semua.
Beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan lebih banyak menghabiskan waktunya untuk mengajar dan mendidik para santri di pondok. Mudhahin bi awqatil hayati li khidmatil ulumi fa ni'mal akhdhu min thumratid dani. Mujahid nafsin bi ijtihadin muraqiban muhasibuha dauman huwa Syekh Syarwani. Beliau juga suka mengerjakan segala sesuatu dengan sempurna, walau dalam urusan apapun. Hal ini tampak dari kesungguhan beliau dalam berdakwah menyebarkan agama Islam. Karena prinsip beliau, apabila pekerjaan itu dilakukan secara maksimal, maka Allah akan menampakkan kekurangannya dan Allah akan memberikan petunjuk untuk menyempurnakan kekurangannya tersebut. Sebagaimana pepatah mengatakan, idza tamamul amru bada'a naqsuh. Apabila perkara itu sudah sempurna, maka tampaklah akan kekurangan dari perkara tersebut. Dan beliau telah menghasilkan beberapa karya tulis, di antaranya yang telah diterbitkan adalah sebuah kitab atau buku yang berjudul Ad-Dakhiratuz Zaminah li Ahlil Istiqamah, atau simpanan berharga, dan terjemah serta syarah qasidah Al-Burdah. Dan banyak pula dari murid-murid beliau yang menyebar di berbagai daerah di tanah air, khususnya daerah Kalimantan, yang telah mampu untuk meneruskan perjuangan dalam berdakwah menyebarkan ilmu agama. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala membalas kebaikan bagi beliau atas segala yang telah dilakukan untuk memberi manfaat kepada umat. Akhirnya pada Senin malam 12 Safar 1410 Hijriah yang bertepatan dengan 11 September 1989 Masehi, beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan kembali menghadap Tuhannya dalam keadaan ridha dan diridhai sekitar waktu Isya dalam usia 76 tahun serta meninggalkan 27 orang putra dan putri. Rahimallahu rahmatal abrar wa askanahul jannatul qarar. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala senantiasa merahmati beliau dan menempatkan beliau dalam surganya. Asa rabbana yaghsha jami'a bi rahmatin wa atmim lana an-na'ma bi khairi mannani wa tawil lana al-a'mara bil khairi 'amira wa wasi' lana al-arzaqa min ghairi husbani wa munna 'alaina bil 'awafi wa bir ridha wa bil lutfi 'amilna wa khatman bi imani. Mudah-mudahan berkat beliau Syekh Muhammad Syarwani Abdan dan berkat para salihin, Allah Subhanahu wa taala menerima segala amal ibadah kita, mengabulkan segala doa, mengampuni segala dosa dan kesalahan kita di masa yang lalu, memanjangkan umur kita dalam sehat wal afiat serta memenuhinya dengan kebaikan. Mudah-mudahan Allah meluaskan rezeki kita yang halal, yang barakah, yang akan menjadikan kita orang yang bertakwa kepada Allah Subhanahu wa taala dan menutup umur kita semua dalam keadaan husnul khatimah. Dan mudah-mudahan hadirnya kita semua di majlis ilmu dan haul yang mulia ini tercatat merupakan salah satu upaya kita untuk mendekatkan diri kita kepada Allah Subhanahu wa taala dan bukti cinta kita kepada para kekasih Allah, sehingga kita nantinya akan dikumpulkan bersama orang-orang yang kita cintai minan nabiyyin wasiddiqin wasyuhada wassalihin wa hasuna ulaika rafiqa dzalikal fadlu minallahi wa kafa billahi alima. Wa sallallahu wasallam ala sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in walhamdulillahi rabbil alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. Bismillahirrahmanirrahim. Qul huwallahu ahad, Allahus samad, lam yalid wa lam yulad wa lam yakul lahu kufuwan ahad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. Qul a'udzu birabbil falaq min syarri ma khalaq wa min syarri ghasiqin idza waqab wa min syarri an-naffathati fil 'uqad wa min syarri hasidin idza hasad. La ilaha illallah wallahu akbar. Bismillahirrahmanirrahim. قل أعوذ برب الناس ملك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس. لا إله إلا الله والله أكبر ولله الحمد. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين آمين. غفر الله أفضل قال لا إله إلا الله لا إله إلا الله لا إله إلا الله
ستر الله كل من
واجعل للروح كذاب واجعل للروح كذاب واجعل للروح كذاب بصدد الأرض بصدد الأرض والسم صفا فبدي Allah